This time summer, maupay nga pulo. Paalis si Madam. Ayan. Paalis. Ingat. Ano Pampanga? Yan po si Diwata. Diwata. Diwata ng ano, Kalikasan. Diwata po. Picture. Okay. Thank you. Wala po. Sydney, Australia po. Picture. Taga Sydney, Australia po. Sydney, Australia. Ayan, picture muna po tayo. Ayan. Ayan, picture ko. Hi, Diwata from Negros Occidental. From Negros, shout out. Pa-shoutout po, Madam. Ito po. Ma'am Diwata. Ayan. Ayan po si Diwata po. From Sydney, Australia po. From Sydney, Australia, shout out. From Salamat po. From Paranaque. Ayan, marami kasi. Hello po, Diwata. Binyan Laguna po. Binyan Laguna lang. From Binian, Laguna. Uy, hindi ako sinama. Ayan, ang dami. From Morong Rizal. Ang dami nagpapan. Shout out. Ingat mo, Lods. Hello, shout out. Yung inong ko eh. Kanina Diwata, dali sa picture ko.